Estamos en la cascada de la Golondrina, porque aquí hay una cueva donde las golondrinas en primavera vienen a hacer sus nidos. Golondrinas y primaveras. Nos dicen que vienen muchas mariposas, que les llaman las mariposas del 88 porque tienen dos ochos rojos con azul. Miren qué maravilla. Cosas bellas de mi Veracruz. Vámonos.